600 meetrit, siis juuniorid võib teha aplausi tänastel esimestel võistlejatele. Ei kuule! Thank you.
järgmine vahetus, mis peale seda vahetus siis tuleb, et kolmas vahetus on 200 meetri ujumine ja seal ujuvad esimene rada vasakpool Artjom Altemer, esimene rada parempool Anton Pashenkov, teine rada vasakpool Nikita Kazarevski, teine rada parempool Siim Kesküla, kolmas rada vasakpool Anna Hainaste, kolmas rada parempool Mari Malva, neljas rada vasakpool Andreas Soosa, neljas rada parempool Kristo Lainik. Viies rada vasakpool Gert-Martin Savits, viies rada parempool Mirten-Martin Siimann, kuues rada vasakpool Arseni Novinov ja kuues rada parempool Kristen Reivan. On siis järgmine vahetus, kes hakkab ujuma 200 meetrit. Thank you.
Thank you.
Manchester Aliitusega. Kes tulevad siin ja kas tuleb nüüd äkki Hamerite finishisse või on veel üks ring minna, üks ring minna, et teine. Hoia! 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 Ho
riigipositsioonil jäänud Isso Eva Rasa läheb täna Võisa hooga. Väga hea, Grete! Ainult kaks ei tule!